Assalamualaikum sahabat dunia rosok dan para sahabat lainnya. Ini kita beli tadi dinamo ya, dinamo 3 kilo tuh ya. Nanti ini kita buka apakah hasilnya bisa mendapatkan pencerahan atau tidak ya. Tuh kuningannya sudah nampak, tapi dalamnya masih belum kelihatan, tuh masih gelap. Kita coba buka apakah ini bisa menghasilkan uang lebih, uang untuk makan bakso atau tidak ya. Sama-sama kita simak video ini nanti. Kalaupun enggak sampai selesai, nanti kita buat selanjutnya ya. Oke, terima kasih para sahabat semuanya. Assalamualaikum.